ឥឡូវអាត្មាបានរៀបរាប់អំពីរឿងត្រួសត្រួសថាមនុស្សយើងមិនមែននរណាបង្កើតទេគឺជាការចំណាក់ស្រុកតតគ្នាបែបនេះចំណាក់ទ្វីបតតគ្នាបែបនេះហើយការរស់នៅរបស់ពួកគេដំបូងគ្មាននរណាមាននរណាទេប៉ុន្តែក្រោមហេតុផលបែបហ្នឹងដើម្បីភាពរៀបរយដើម្បីសាមគ្គីភាពដើម្បីកាត់ចំនួនដើម្បីឲ្យមហាជនរស់បានស្រួលក៏គេចាប់ផ្ដើមបង្កើតតំណាងក្នុងការគ្រប់គ្រងមនុស្ស អាបែបនឹងខ្ញុំត្រូវចាំទុកហើយត្រូវយកវាមកដាក់ក្នុងអារម្មណ៍ថាទោះបីក៏អាចកន្លងទៅយូរក៏ដោយនៅក្នុងពេលនេះណាត្រូវបង្កើតអារម្មណ៍នឹងឡើងថាអ្នកដែលញោមឯងរឿងហ្នឹងមិនមែនជាមនុស្សរបស់ញោមទេមិនមែនជាមេទេណាខ្ញុំគឺជាតំណាងរបស់ពួកអញ្ញរ៉ែតែញោមធ្វើទុកក្នុងចិត្តថានារណាជាមេរបស់ញោមខ្ញុំបញ្ហាបីកើតឡើងអាត្មាចង់តែស្រែកប្រាប់ញោមភាសាទៀតថាអាចារ្យណាចោះឲ្យតែញោមមានអារម្មណ៍ ក្នុងចិត្តថាគេដែលញោមគ្រប់តរនឹងជាមេជាបាជាមនុស្សជាស្អីលើក្បាលរបស់ញោមណារឿងបីយ៉ាងកើតឡើងមកផុតទេវិបត្តិបីយ៉ាងកើតឡើងមកផុតទេទី1ញោមនឹងអត់មានភាពខែងរែងទៅនិយាយសខ្មៅជាមួយអ្នកដែលញោមរឹសនឹងទេព្រោះជាមេរបស់ខ្លួន ទោះបីត្រឹកស្ដីយើងសោតជាវេសបុកសារដោយសារការយ៉ាងថាអុយក្នុងប្រព័ន្ធជាប្រតៃយើងគ្មានមេគ្មានបាទេណាមានតែតំណាងខុសត្រូវត្រូវយើងមានយន្តការយើងមានច្បាប់គ្រប់គ្រងយើងអាចដាក់ទោសបានទោះបីសោដោយសារការយ៉ាងក៏ដោយខ្ញុំប៉ុន្តែបើជារំរបស់ខ្ញុំទុកឋានៈលើក្បាលរបស់ខ្ញុំហើយណាអូអស្ចារ្យជាងអញរបៀបអញ្ចឹងណារឿងជាក់ស្ដែងការអនុវត្តជាក់ស្ដែងគឺអត់មានទេ ពេលដែលអ្នកនឹងធ្វើខុសអីមួយទាំងតែខ្លួនឯងមើលឃើញសង្ស័យដឹងសោះហ្នឹងអត់អញនិយាយបានទេញាក់ចេញទេតើរួចទេអត់មានភាពខែងរ៉ែងទៅជាមួយទេឃើញទេនេះជារឿងប៉ិតខ្ញុំហើយតែខ្ញុំទុកដំណាមម្នាក់របៀបអញ្ចឹងខ្ញុំទៅនិយាយខុសត្រូវមួយនឹងអត់អើចេះថាបានហើយផុសវេសប៊ុកតែខុសដឹងខុសត្រូវដឹងត្រូវភាពជាក់ស្ដែងឯងអនុវត្តការអត់ឯងទៅនិយាយមួយមេឯងការអត់ទៅបងបាយវាបានទេទៅ ដាក់ຕົកមូលបញ្ជាតែប៉ុន្តែចឹងឯងវត្តធត់ຕົកមូលអើពេលដែលឯងដឹងថាមេឯងខុសឬថាឯងច្រឡំទៅដល់តែឯងសង្ស័យថាខុសវិញឯងហ៊ានទៅຕົកមូលវាទេឬក៏ឯងនិយាយចោលឯងហ៊ានទៅអូសកវាថានេះបងឯងពូឯងតំណាងខ្ញុំមិនទៅជាយ៉ាងវិញនោះខ្ញុំទៅណាហ្នឹងឯងអនុវត្តឡើងនឹងបានអត់អានោះហើយជាបញ្ហាមួយណាមួយអាញុំមួយអាដល់ពេលទី2ស្អីគេ นั่งตีมวยดอกเปตีปีโยมปัญหาตีปีคือการจังปีนั่นนั่งมองเนี่ยนั่งอ่ะเปิดได้โยมเจตเลิกเกตยังเนี่ยนั่งเจตแต่มีนารอมดอกสนำอาตมาปราบปีถ้าดอกสนำดอกสนำถ้าครูนไอ้นั่งอ่ะอาจจะรู้เนื้อกล่าวจะบาบานยนต์กากะเทกาประกาศตั้งปีดามเหม็นแต่ประกาศดิ តែដល់ពេលអាសមាចឹកនឹងវាលបកើទៅវាចេះតែលើកវាខុសទៅនងទៅថ្ងៃក្រោយវាដោះស្នំវាអង្គុយកន្លែងនឹងយូរទៅវាដោះស្នំដល់ពេលយើងនិយាយច្បាប់និយាយកតិកាជាមួយទៅអារម្មណ៍ដោះស្នំរបស់វាទទួលយកបានទេវារោគហេតុរោគផលវាបង្កើតអារម្មណ៍ទោមនស្សឆ្លោះមួយយើងបែកបាក់គ្នាបញ្ហាទី2គឺអ្នកនឹងកើតអារម្មណ៍ដោះស្នំជាប់អ្វីនឹងតោះនេះខ្ញុំ លែងដឹងថាខ្លួនឯងជាអ្នកតំណាងទៀតហើយខ្ញុំពីមុនសោថាអញជាអ្នកតំណាងរបស់អ្នករាល់គ្នានិយាយយ៉ាងអត្តបងណាកាប់ដើមថ្មីថ្មីណាតែដល់ពេលចន្លោះហ្នឹងអ្នកនេះជាលើកលើកអូយ៉ាយ៉ាយ៉ាអេណោះដោះស្នំជាប់កកូននៅក្នុងដល់ពេលគេទឿនប្រាប់ពីខុសពីត្រូវអត់និយាយបានឡើយស្អិតនៅក្នុងប្រហើយទី2បញ្ហាហ្នឹងខ្ញុំទៅគាត់មិនខ្មិចបើថាខ្ញុំសកតខ្លាំងខ្ញុំរកខ្លាំងវាអាចរត់ចោលឡើង បែរឯងក្រំបែរឯងធ្វើម្ដងអញ្ចឹងខ្ញុំរបៀបរបៀបធាក់ជើងមើលអើបើឯងបើអញ្ចឹងឯងឈប់ហ្នឹងប្រើវិធីដាក់សម្ពាធផ្លូវចិត្តបើអញ្ចឹងកំចាត់ឯងបែរក្រំឃើញទេទី2គឺទៅប្រឡោះហ្នឹងដល់ពេលទី3ញោមវិបត្តិទី3គឺបញ្ហាក្នុងការអនុវត្តផលប្រយោជន៍ តែញោមទុកនានាជាមេហើយការចែកផលប្រយោជន៍គឺអត់ស្មើទេត្រូវតែចង់ញោមតែនានាជាមេហើយធម្មតាមេតែចែកផលប្រយោជន៍មួយកូននេះស្មើគ្នាមិនខ្ញុំឃើញអត់ទោះបីសម្ដីយើងសូត្រថាងតំណាងខ្ញុំជាសមាជិកគាត់នេះជាតំណាងទេ
còn tái chỉ ở rầm bỏ nhôm mà nhôm tục là nam u chỉ bẹ hay rằng cho sụt sạt mày được nón khay chỉ bẹ ba đây nhôm đường ở bay mấy nữa cứ ca đang kêu thì mũi khôn ấy nữa đang kho đang tre miên bay hai dễ bàn này dễ chỉ muốn nói bàn thì hiên luôn ấy mong tụi bay sâu từ đây tháng tọc mù là tọc mù vậy miên khơi ăn bọt cả không đọc pi thì pi mau pi là đồng mỏng nè đúng á đọc nằm cái trẻ lượng dù tôi cùi tôi đang dù tôi đọc nằm tôi dừng cùi cùi tôi chuột cù lại để ăn chứ này đọc slide người bắt ruồi hỏi thò bàn đá nhóm ta slide chạp hay đọc pi từ quá chư bàn nào từ dí ảnh mề vía vì có đọc bao nhiêu ảnh tiên ở trên nhà đặt màu vậy này ớt đăng luôn cùi được lớp thầy anh nhận tâm nang kia thì anh có bông ẩm vế như thế này anh tao chỉ sấy trẻ lấy miệng vì ớt mẹ rầm đang tê nhôm đời xa rập bò nhôm nó tầm co bia tên chẳng hồi mai dương ngọt cho mùi nà thoa năng dù hào nhôm nhưng bạn chỉ bộ bọt đạch bò dương tay chọn xe xa lại ăn tiếp á thì đá dương gửi rụp đông thơm mô đông prây sang và sát màu tự ở tê viện này tê viện nu và tỏa máu sát đạch để sang cơ nó có trợ bán cái xa mà tệ bóng nó tha chi tê viện phong hồi bộ rọt bên đây sắp sát đạch mên sắp phụ đăng cố nó sắp phụ mẹ rong thập ổng hòa trà miền rực mề mà lục anh ông bị to mô lô hô rốt đỏ rõm bẹp nâng á nè sọc dưỡng đô ta tu ong cho ngày đô sạch chánh mau cho mùi nè đặc nòm rõ mau cho mùi mê bạc mau cho mùi chuồn bạc mê krom mau cho mùi nâng nè bạc đề vuột mau cho mùi nâng ai đò mau cho mùi xây nâng to nè chẳng để hỏi tới quạt ông toàn can tầm này thì phóng còn là chìa tầm nàng riêng còn là chìa xây nâng bạc toàn bàn chìa xây vấn có dưỡng này tu đi sạch rồi tu đi bè rồi à bài nâng hai này nhôm đại phụ dương luôn nơi khnô đập bộ của mình đang khốn công toán từ căn cảm này sẽ nhôm còn và cả bạn của mình đi sai hãy cứ tập sai thì đường đâu này đâu hạt đâu anh đâu ấy được nhỉ anh và cả phía mà đang mò tầm bị ơi anh đâu thấy tôi với nhà ca đâu nó rơ theo sao tham ấy nhôm rơ cứ bương rơ ấy rơ cho mệt liền mò à dương cái bông rơ cứ bương mệt liền chù chù mong ngọc tụi đào sợi đọc sợi oan à chào có bông trăm run tia giờ đùa bông đôi bây giờ từ rư nằm rư ấy sao thay đồ tao không biết run đùa mà su cầm đầu bờ ấy bờ cầm nát ai trên mao cùng mình đây chẳng ai cầm đầu ấy bờ cầm nát ai trên mao không tầm rung tầm mũi ai cầm đầu nó cầm nát đại ai chuyện đầu nó chào với run tia lại đùa mà cầm đầu đầu tôi miền thằng kia miền rừng mà đối thì chú làm train dây cho cầm đầu bờ ai mình thay thế ai đầu tức nó cầm nát đại ai đầu nó cứ vì nó tranh vậy cứ chắc à bởi dương nâng nơi tận tình trong chặt thỏ đây tận đâu à tham à bên thì nẹn nòm đầu đầu ấy thế này nhóm mến nè mến son là rái à. Mặt na có đồ mặt na có đầu à tham à thì được đầu thì phù lục chẳng bay lại sẽ đọc này bàn thì được đồ đầu thì vậy thả bậc ấy và đa âm trên pin giáng cài thần năng ngập bàn thế na anh bậc ca cả tay ca anh bậc ca chôn là ca anh sâu từ đây anh say khi này anh nóng mơ tới đô chia và chia tập tay này và tại anh bằng cách ở róm đang xong hàng ở trên dịch cùng mình đặt cao rồi thôi bởi anh chẳng tới bài thế nó mi rương đọc tới thì luôn đang chẳng đủ số chứ không đôi đào em chờ mà đào đại miền một lúc đại bàn tay một lúc một còn anh bắt tôi ta rừng một lúc một còn thế một lúc nó miền tự cầu cho miền xây chưa đâu sao giờ nó lịch lục liền anh bắt tôi anh chẳng bàn ai nó đây thật tê to rồi đào em chơi nó đua là bắt tôi mất trăm chứ này pê rộp cho nên bắt đọc xa thầm mây bạn này không chờ lo nắng dưới luôn nó hạt cho hạt liêm sân tư cầm đất anh bắt nắng bạch thì chờ đâu áp năng ra này su từ chua bình ế bữa anh miệng đấy đồ thế từ chua vậy vào vị thị chua bình thường bích bảo mà lụm sâu rồi bố anh cho rôm thường mà lụm bây giờ bố làng với tất biệt chắc ấy dù tôi không tỏ lo làng với nhé cái nó chui nữa tức bạch năng bình trời chìa bữa ấy nó đang tập ra ta rom nó cả đâu là thật miệng ấy nó phải bị đau mà sang thay giáp chiêng nông tiền ai đã cho tới miền chào cho cho bạch cò liền mà sọc chiêng cứ chẳng bà gì sọc chiêng cứ chẳng mà còn lên sao nhưng mà tê à tham á mình nhẹ vô cái ta đang pt rồi liền liền thò tới giờ ta vô khơi chẳng mưa đã khơi chẳng tham á có bông ta chọn dây thà bị bắt đang bay đang cát là ngã ao ta rom bọn đã sọc tục là na thì mê chị ba nhung đại không bị sợ máy đó bây giờ là tay cao không sợ máy để tham lương bị bỏ bọt vào phía này
mà đo lời nó trời là xa rộng lòng tục thật miền là ná chỉ mê bạc bọn là thì ô thò nó ô thò mà bà tế miền là khả nê dương bà năng học tập tình nè là thamai mùi học tập bày tỏ dương bà cao bà tế mùi vậy của dương rô nợ miền cà cục cổng nhảy nháy á dương trời tầm mơ khả nê dương rơ rơ khả nê dương nè khả nê dương khả nê dương rơ nà nà mấy nè rinh con ba nó dù đăng dù ca chết cách ca rõ tạp ba là ô chất của thông su hót sư nươi rơ nà nâng kế nhôm ca rơ bái nâng rơ bái tầm náng tiền ròm tiền ca bật tiền biệp rơ tiền ròm bỏ nhôm cứ trăm tay chìm náng bái nâng bà chìa tạp tay tại phụ dương mê ra xa ròm nâng tục nè dân ban chia ban chia ao thì dương từ rơ nà nâng cứ nâng chìa bèm mòn tù ong sọc dương tù bầu nè nhôm tù ong sọc dương nè mà nâng chìa tù ong sọc dương nè tù ong viên đông cùng tha lao tới căn cam này xây nhôm toàn miền xây vẫn còn tới tu on lơ mây lơ đây bà đây cục cồng phục lô bà đây trong nhôm sọc kê biên trong bình cảng sọc bây giờ tại miền đang bị nát đập về nè mình vô ca cái này nó quạt bàn từ mưa quạt bàn từ mưa phê từ mưa facebook từ khởi nhập hiệp sọc kê khá đại khởi bộ rọt kê khai như này chỉ muốn là vô rộng tây kê mới đó mưa sọc rọt amrit á bây giờ rọt amrit khai như này chỉ muốn obama anh thỏa mãn đa dương trơ tay chẳng đại gọn dù ca còn dây chẳng kế mẹ rộm nóng bình ca nhóm bởi chì bố đọc đàm rích kế mẹ rộm nóng cho mùi Obama bình ca tại dương mẹ rộm nóng ở dương thực hành rai mình bởi dương mẹ rộm nóng tay dương thực hành rai dương mùi mê bọc luôn nhàng mình hồi chìa tớ rốt nhóm đôi kê tớ thuộc đôi kê tớ tớ mì rốt bởi ai chuộp đà rộm nóng nè ai tốt kê chì bệ hát nè miền bắc là nhung mưa ta cầm hoa rót thắp bị bà nhung tháo dương đã cào dây không trời mưa nên lừa ai dương chào chẳng nữa nhôm chào dương có chào cho thà dương có thà dương cho miền thà chào đi à lời dương mờ rơ mưa bạ đem toàn chọc chào đòn miền đang đại miền đại nhung sao mà chắc nó từ dây mưa mẹ cá đi bằng bài ban không trời tọt mưa sẽ cá đi đôi khnề bẹ hỏi ai chẳng xóm gì vì một ngày pô là tôi rót thắp bà tại ai trong anh cứ chẳng mong nhung cứ chẳng mong nhôm vậy ta làm bên cầm bên ngay về thàm á cầm bông tại trong phần dù gặp nhôm thà bộ dương từng lái ở men cát bị thò bị pha bị bẹ chụp bê tê cứ chia tầm nát đam tông này cá chậm nát vip đố để biết chia sản phẩm ngay chập đam chậm nát mà lúc lúc khơi thá to tới luôn lên cát hỏi nơi con chặt cả bà mũi nè con cả lạ xì mũi đi miên tuyệt trần này nhôm việc mình mới làm nói phá đó chỉ vẫn tập hành đây dân nước mũi thế còn là sát mình toàn đòn bờ nhung nơi khi nó phật đà sanh này à gì chẳng thay chẳng thế đó à thay bây giờ phật đà sanh thay chẳng thế đó và sam phật ban mình chia âm pi thui bờ bờ đại miên thui đô tây đô tây đại miên sát là ô đô bờ thui bờ pê bị tiệt thui âm rạ cô diên là thui ti than bờ bờ ti vật đà ti than bờ bờ pro mồ lô tụ bay xe khi nè đòi chúa xe khi nè đòi đây phía sai cái đây tại trong mình chia phụ tháp trong mà chị bà tha phụ kia chỉ sẵn đôi tay dương chẳng hạn chị hai thì phó lắm còn tha luôn đâu nó được than tim xây bị dương ngay bị dương đặt tầm nẹt tầm nông khi bàn tay phụ kia chỉ sẵn miên chỉ vật luôn nơi cầm cho bà thôi mà chị đôi dương đấy để chàng thuộc hàng nata chẳng này ở miền ấy đôi dương trơn nực nia bưng bẹ nẹo nông dòng nẹo nông chỉ tim bưng ấy tê nhung cà bưng từ lưa xây mối nhung chị hai thì phó là hai nó còn nhung ai bị sao bàn tay ta nó nông chỉ xây đập tp mưa tiết tá ca có đo chi phải giỏi đại dương phần kia thì đo chi phải giỏi đo dương có đo tam thì chạy ca có đo phải giỏi đo khnề là khnề chỉ hai phần giỏi đấy miền tập đi play thì tì mũi cực ca phải vô bài cùng đất tì pi cực ca ao chỉ bài chỉ tập chia bị sạc về đại dương rốt rốt tì phần đo sát nà mũi tiếng đại dương rốt vật tầm miền là nông mình khơi phong này ta chỉ ao nó bị thừa pi giang năng cả đó nhôm păng bẹ cả đời nhôm păng tê và đà cả đời nhôm păng ati tê cả đời păng sạp phụ na cả đời nị cả đời cột cả đời sọc dưới nâng tiếng để nhôm rốt tu on rốt vật tầm miên này on hoạt bàn phong chắc bà vật tầm miên nó bỏ nẹt tầng nông bị sao mà bàn phong này ta nẹt tầng nông từ thơ phải giỏi tầng pi giang bàn bạch cả tì mũi ao gần đất ao gần đất cứ tam bị dạ ca giấy ca từ giấy ca phải dùng sầm lề tì pi chui to thơ nâng cả thì nhôm chào đó nhôm dương chào được bàn ná thôi nó có ba dương cả màu xịt bay thì tập bàn bàn kia chào được bàn ná thôi nó đại dương ảnh cất hai pho thu thề bán ta chào được bàn ná tư đại che ta ao giả say say màu bị cao màu sừng cọt dương tiền đại dương ảnh cất thu bàn thôi
nhung cất hạt phò mơ bộ tụ bay thang được không bên đi mà đang thì nẹ rõ khăn đi chẳng bà chì nhôm miên bạc nóng chật nhôm miên a thịt tiệt nóng chật nhôm miên tê và đá miên prùng miên mỉa miên nhôm miên dạ miên crut miên cất thốp miên nệ tiết à sọc mày cho miên nệ tiết được hà chế bọn miên nệ là con trai bỏ con miên nệ miên crut miên ấy chẳng bà ná sạch tập bia nhôm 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 bưng ấy có bưng cho thầm ăn dây thầm mạch ấy và nên chơi chị hai chị Paul hầu na hầu của tôi đâu quạt tầm biên nẹn nông ngoài khơi này nhưng mà đâu khơi nhở hầu dâu này nó mau bị sao tan chị bạc thầm chuyện phòng từ rồi ạ tí pê nhung mơ từ lơ cô ca này ca thằng cua thò mà ra chừng phần kê kê thằng cua dâng chấn chấn cả ao chị Paul và giáo miền tập pi phơi thế nhưng ăn miền bay mẹ thằng mạng đại thế nhưng cứ miền tập pi để tìm mùi cả ao chị cầm đập tập đi nữa tập đi thì biết cá chui chỉ làm bị sạch chỉ bài chỉ tập ao kia sầm bài ao ở kia ao sầm nặng ao ấy ao cầm lăng to to à bà ở quay đầy nhôm mà rốt bưng vẽ nó ở rốt tại quạt tầm biên mình khơi phong tao về thơ ở pi nâng cao thế à trong tận năng đẹp tham ăn dây ngày môn tư nhôm nó quạt chư chạp ất bài trung thầy dương mình có lúc mình dây thập đẹp quạt nó khóc ở dẫn này nhôm mà tham ăn dây hạt phò thà mình thà bột mình thà dị sù nó không có thể khai dân bồ rọt dân ai chùm rọc mình thà Islam mình thà không trừ không mình thà lao trừ không mình thà không trừ mình thà sẽ cái đây tại cái đây là bao nhiêu cái đây priem prum man nẹt sim priem nẹt tim mình chơi mình thà nhôm cứ rụp từ lưỡi ấy nhôm chùm lưỡi sạc này tham ăn dây hạt phò này nhôm dây hạt phò thành chơi ba nhóm chỉ bột đặc sản là khao nhóm group bột ta dương group pro hạt ấy từ xâm phạm bột đặc sản là các nông nay trầm trở men group bè mò bị bón chạy kho mò bị bón ta câu sát mò bị bón miền bình lư trên bị cai đào tôi lư giống như chạy nhé ô tô mò bị bón miền kia group tràn mò bị bón họ ban trời đây mình chẳng hạn mẫu ông pi ông tìm mối ông chặt lo tìm pi ông miền sầm mặt tập hiệp ban phơi và giỏi đo kê ảnh đẹp pi nâng cút hai ông chỉ mình nuôi sầm mình thầm ra pi đại bút đặt xa thành đất á cơ rúp bút cứ rúp bạch đằng đôi khi nhôm chỉ bôi rót khăm ai sân thị sân đây phiệp nông ca rúp sa sanh nhôm rúp bạch rúp từ bà nhôm cơ rúp bạch chỉ số cứ cầm hai phao nâng đài ban trời cứ tua ong bây giờ số nữa quạt miên chặt lò thì mùi quạt tầm miên bọc quạt nó quạt miên bọc quạt cứ quạt miên chặt lò chứ chả đo xả sản được đo pê tì pi phiệt chạy sản quạt ban thơ chỉ phải giải pì giàng thì mùi mê rên bọc quạt ban phần riêng kê ai đâm khó đâm trái phần riêng mà nó ai ấy giống đó này đo pê à tập pi nó thế đôi khi nó không biết lên đó thì mỗi một bị quạt chặt lò tu ong bia à, hai thứ này bia chỉ tu là hai thứ thì mỗi một bị quạt chặt lò đâu khơi chẳng ạ ba ca cái rốt đâu bao xa thì nó chỉ tu cái rốt tam tá cứ rốt chẳng ạ đại cái rốt tam cứ rốt chẳng thể một pi bỏ nó bị chặt lò thì pi bỏ ban thưa phải giao chẳng ạ ban chui bẩn vô ban chui bằng riêng rồi có thạc ban chui chỉ xây chặt đại chẳng mà số bảy bia lo còn chẳng này bao xa thì nó Islam cái rốt bia lo cái rốt nó đây tới cái rốt chẳng bà lo quạt miền chặt lò tụ bày thạch tụ ong quạt chuyển na mau bị na và quạt quạt trang mạch giờ mình scroll đại sao thì nó kì scroll sẽ bắt cao được không phùng mà than na cái na cái đây tận đây nơi na cái đây cứ ra ca đây kia cái rốt nó tầng vô nó cứ mong pi bà lo bà la nó quạt chặt lò quạt nó mình chặt lò á hà mặt này nó chia ca đây cái nó quạt nó chỉ mình chui chả cái chặt lò cất cù cái thì pi quạt miền sao mà tập hết chui bẩn dơ sa sơn nước Islam nó ở luôn nơi tóc đầu mồm mà đi ba nẹt thằng oan nong cờ rụp cọt pru hình dáng trừ ba sa thần đức Giêsu cờ rụp bẹ Giêsu pru hình dáng trừ ba put tơ sa thần đức dương cờ rụp bọc bọc put on dương pru hình dáng trừ nhom tại bần lâu trên mau tham mau bị bọc on nó bạc ca tập bạc ca đây mau bị on nó ho bọc put on dương thái dương bọc on miên bần lâu trên bị cai bọc on nó sấy chụp kê bọc on nó ai tại đây sờ dương bạn cứ khó thở nè anh ơi tập lái ca cái robot trời, à trăng tận năng dây hạt phao tại bàn thì tự khẩn,
dương miên khua các bà là nhóm tụ bây đang nhung group mai group ơi rồi cô nhung group chẳng này men mò bị mai dương nó cần bị sạch mai dương thì cô sạch nhóm tụ bây mai dương con cả thì co rồi cả là nhóm đang cột mẹ ơi mò bị mai anh chất lo được anh quận trăm anh bảy bạch anh chẳng ấy bạn đang nhung bạn đi tự trời nhung ờ mà như hai phò tao tiết thả mày thả bề đài mình vậy ta lọt tới với nhóm giờ châu thằng nó rừng cha mình châu thằng nó rừng cha mình bởi chia đại miền bắc tầm miền là bông kê lớp hai đây một bậc bạc mà nấu đó tụ bây giờ tụ on là na cái đó dừng thà xa thiên lại cho tụ on là nam đó này đầu bông đáy nhóm chắp bạc á vậy bơm cá chắp bạc cho à tỷ pí nè thiên bọt tỷ pí miền tại mui metra thì chắp bạc nơi con non sáu máy nó miền tại mui metra thì ta chưa vậy dương sáu máy miền bắc metra nhóm chắp bạc sọc dương á miền mà miền tra chắc bác mà nuôi sao mày nóng từ bốn đại nó miền từ mùi miền tra thì nhôm trong đang thật dậy rồi chắc bác mùi đại mà nuôi sao mày nóng bạc can dấu cứ thá nẹt na có đau gì mình tới thưa ơi nẹt mà khang thêm chi chặt đây ni chỉ chắc bác nẹt na đại thưa ơi mà khang thêm chi chặt ni chỉ cả khổ chắc bác từ mùi nó cốt nhôm chứ bạn đôi con sầm máy nóng tay mui đi ọt nhè nhai chỉ đó này là bông đai cào mông miên một tiệt á vừa chơi thầm màu thế này bao giờ thầm bông đai thầm mui đi nẹt tì mui mình ai thưa ở chân tì phi chỉ chặt thế nẹt tì pi mình ai thưa ở chân tì bay chỉ chặt thế nẹt tì bay mình ai thưa ở chân tì buồn chỉ chặt thế nẹt tầng oán mình ai thưa ở khnề là khnề chỉ chặt thế nẹt ná thưa kho cả lại nó cứ kho chỉ bạn tay mui nó cột cào hẹp pol ấy nhung cào hẹp pol ấy ban chỉ kê và cá chỉ bạn này nhôm sơ máy đó nên tin nhôm sơ máy đó nên tin ụ thò na ụ thò thà vật chia xác cái ban râu khơi thịt mày đại biên tầm rốt đôi phản đây dương chứ đại chúng mua thật phản đây thì bì đôi con đường Hollywood kê râu khơi đấy thì phải chúng mua bạc thế thịt bỏ kê đường ảo vật ta na mưa từ nấu à ô thuê con thông hoa miên tất sông mọt miên prey miên chô miên mưa từ sông bảo mà miền sạt miền ấy luôn nơi ô thò tha ngày nào mùi tới hai sập chân nam hàng mốc kia đâu khơi thì bị mùi đẹp nói phò đòi chỉ vật trương dương phòng hãy sập tập bộ dưới nơi đây cả là dưới nữa một tụ nuôi khlê a đôi tôi vừa chạy hai đây đôi vừa khâu pre sập một pre ấy giống pre đây ở nơi đây cả à bộ dưới chấm nạ nó chấm nạ nhôm loa thế nào học buồn đấy này tiếng tham phong tới à lẽ cháu cục giá ngay vụ giờ lên cái cả đấy cả bọt cháu là tớ tầm khuôn này ở đại tớ tớ tầm khuôn này tớ mỏng bắt đầu thầm mây mỏng hạt miền dâu xây tớ tên nhục lấy miền bụi xa ấy là vụ dân chất ngọt hỏi trọt thôn sắp bọt lấy miền cho bạch cho điện được xa lo cho bạch cho điện bây đừng dô tớ đạc lại nông em đã chết rồi thả chẳng chọc nhôm bê đầy nhôm rồi chuẩn tí đây tớ nông bọc tớ ngọt này tớ xa khá này nhục tớ khôn ông tì thầm mây mà khôn ông bạp nâng á tớ nè na chìa mà chạp bò nè na chìa mê bò nè na nhung cất hai phó lắm nhung cất chìa hai chìa phó lắm bà bộ dương đô tì tớ ngọt khôn ông tớ can tì thầm mây cả lại anh thầm mây nó chỉ cả lại bò dương ngọt khôn ông tớ chuồn lại nó mùi bị bách mà khôn ông mong chọc bị lô diên nè na chìa mà chạp bò nè na tớ nè na mùi hiền trâu như vậy thằng anh chìa mà chạp bò bò anh ăn lưỡi tớ anh trâu chẳng anh vậy chẳng anh ăn từ lưỡi tớ nhưng chậm lâu trầm trễ bên đây tham bạch nhung, bên đúng nhung, bộ dương smart khnền đi cái hai tha sầm mẹ thò, nếu không pizza chắc bắp cái prapi ta sầm mẹ phết, sầm mẹ thò được sầm mẹ phết, cái cầm lai pị nó ai mau chỉ pị thay cho để thò sáng ngày đi, pị đàm, pị đàm cái prapi tha sầm mẹ thò được sầm mẹ phết, phết smart khnền chậm buồn mốc, phết smart khnền chậm buồn mốc cái ao tha sầm mẹ thó cái ao chúng ta sầm mẹ thó được sầm mẹ phep hai nhóm đại chia sầm nô số à phep mà cái này chầm buồn mộc được sầm mẹ thó sầm mẹ phep đi nẹ ná chỉ nẹ protein nào ấy bảy bát tiến rứa cô không chầm nong bộ dưa miên là na cái nẹ bát tiến rứa cô hai pho lắm vì chầm rồi nhau chẳng thò mà chiến nó vì chầm rồi nhau chẳng hai pho lắm này hai pho chẳng mà thay đây chứ che ở hài dưng lên cả đây thịt mấy dưng đâu khơi nhau
đó bây giờ từ chọn lại nó học nét tì mỗi cái lại nó cái lại tham ấy mệt bỏ nà nà thì tì bây giờ từ chọn mà cái này giờ chậm nã từ từ học này giờ chỉ nè rốt chạm phơi từ học này hay pho nó bị riệp rồi ơi sao mẹ thoa cả là cứ thành nà nà co chỉ mà chặt lại nó đây thì nà nà chỉ mệt bỏ nà nà thế không đi nhôm sao mẹ thoa rồi sao mẹ phep đấy mệt mà đủ bằng cái đấy nè giờ thì thoát nông này trăm trăm mệt mà đủ bằng cái thế này à là út ho cụ thọ thế này về thì dương tư nó do cô tôi phỏng cho cô với tới đại cô có bay sky mai dương do với tôi làm phỏng à viên tôi tung cái lấy nó bóc cho mua dương đại ta dương chỉ mà cha bảo về không hẹn họ lại thử bây giờ có đâu thay thằng sống nữa giang viên miên sẽ mẹ thọ mua dương đại viên chia chi viện ruộng mua viên chia chỉ vượt muối đại cô tôi tua ban nữ sật thị sẽ đây phép nông ca rua sật nông ca miền cô sẽ co sệt nòng ca miền nhì chmu sệt nòng ca si chấm mây sệt nòng ca ca pia khloon sệt nòng ca to tăng chấm mũi đạm pia khloon viết của tây từ miền nặng đấy miền là na đẹp bạc cao đại viên thế miền dương bạc cao đại viên thế miền viết bạc cao đại dương thế cứ tầm na ở nước viết tây bạc cao ở chẳng hao nhôm sầm mây mờ nhôm sầm mây thay bực phèn đầy dương từ bốn chập đam bị phèn đầy đem nói họ chỉ biết là miền miền chôn chấm nặng trọc màu đại tham gia bị bọt lại manu mới nhá miền bạc bạc miền miền cầm manu đại mốc ông pin không mốc nơi không tin nữa tôi ta là na chim cha bò nè u thọ bò mở cầu mở cái này là na chim cha bò nè ở miền này phụ kế miền sầm mẹ thua đã ăn nào mặt sầm mẹ thua sầm mẹ phép rồi dụ thì thua sọp ngày đi nè bị thọ ngày nữa tạ bay nó thả môi làm phật tử và phụ bị nữa sầm mẹ thua sầm mẹ phép dụ thì thua mình men là na bằng cá ơi là na mình men dương bằng cá ơi khnề dương hay còn men dương cô có bay bằng cá ơi dương men bẹ bằng cá ơi dương men là na đại ơi là na rõ đấy nhung tai hay thò nó ngậm na nó bị ơi mồm chẳng nhung cất mớ à tham ăn gì sừng cọt nhung mà tham ăn gì nhung chưa ạ bởi nhung mình ơi hay thò bài nó tai nhung ơi hay thò bài na xong u thò cái lấy mũi gì cái lấy tham mày phụ dương một bị chấm ngày ý anh mê ai nhưng mà hay phao lắm anh mê kì nó ô thò nó hay đây nó nói phao là chỉ vất sao mà dương mau bây giờ ngày mà nơi cái này nó thằng non chùm nào nó dương mà ba lên nâng đây nó dương anh mê ai nhưng mà hay phao đến kì hả nhôm an từ lơ ấy sầm an từ lơ ấy ai hay phao tình mau hay ấy bạn ai nâng mê là anh đôi khi nè lon từ vinh ba phụ dương nó chùm nạ sẽ đập loạn prà hay đây đây lên cao dương râu khởi phục thay bụi dương râu cua đó nên á tôi chẳng ngọp ấy từ nơi con ông tì thay đó nên là na chỉ mê bòn này nhận na kia chỉ mà cha bòn này hơi bự dương thay dương mà cha kế ta dương an hẹp họ lấy tới nó ta dương an hẹp họ lấy tới nó nhúng giấc ọt trời đấy nhung miền ca an na thay dương mê kia đấy bụi dương miền sầm mẹ hiệp rư sầm mẹ thò rư dột để thó cứ tầm na ca nó về đẹp trong ao hình chăng men bảy này áo ấy men phụ dương nam mà nè áo ấy men cô có bảy áo dương hai dương của miền sơn ấy từ cầm nó ai cô có bảy đây nhôm mưa và thiên bọt bọt tham ăn tịt tham á đạn tham mạch à tỷ pí nó nhôm mưa tỷ pí má bàn dây thá đặt mà nu nó phải ông bằng cả chập tại mùi miệt tra tì một nâng chập lăng một nâng chập nâng cát lăng này nhôm dương trời dốt sân ta sầm mẹ thò rứ sầm mẹ phèm rứ chưa thể thò đó nghe việc cao lang đòi đặc biệt nà nhẹ nà bằng cao vía rứ việc cao lang đòi ô tàu bao nhiêu mình dốt cái này nữa tham ăn ôp má tôi mua tiền này nhung ôp má tôi mua tiền à lấy lực mua nà nà mình nè thành nhung bị sập chồng nhẹ nhung nhung bị sập nè score nè hay là tham à tập pi đấy nhôm ai nhôm xin xin u thao luôn ai thử u thao nhôm bị sật dương pi đấy nữa cá tham à kia muối pi bay nhôm cá bị po má đại chia thật trái tham à của cá bị po mà đại đại chia thật trái dương cá màu muối kia dương miên tập hiệp đôi kia cá thì bị po mà đại và lạ mình tơ chiêm đôi kia cá mất thân được cào cho bắp thon mà chiết anh đi trang tục hàng nata prai pru bay bạ khai chư khai chặt tất cả sọc đôi khnề chẳng nè chỉ mà nổ đôi khnề
nhôm pe để nhôm mo prạch pi nữa nè bà dương để gì pi sầm mẹ thoa sầm nạp bụi dương dương gì pi sầm mẹ thoa dương pi vô thì thoa nhìn pi sầm mẹ hiệp ta bị cua láng bị cua ta cạn láng đại ô tô rồi quạt thma chỉ nè cầm nọ rồi nhổ nhôm bị sắt cầm nọ rồi thma để thma cầm nọ rồi nhổ ót đi smile cái này thế nhỉ giống như bị sắt cái đây thma đây chập đau sầm đây nên sệt thị sầm đây hiệp tam tại nói Paul thông chỉ là ai mà chẳng à thà má có miền sệt ruột đấy lại chứ nhôm bị sắt có gì cho cả đấy cần ná có khai sạp đấy bởi nhôm sệt được cả bài tập nôm chấm này được cả phục trợ lực hạn đầy để đồn ta và sau lại sệt từ tuôn bò đỏ bị đồn ta thà má có miền sệt đấy thà má sầm đây sệt hạ anh miền sệt từ tuôn gió bò đỏ để đồn ta và tiến nhôm bị sắt có miền sệt chẳng này có gì chẳng bán này nhôm miền sệt ruột riêng miền chỉ bớt miền sệt cà phê luôn cả tham quan miền chẳng sầm mẹ thó rồi sầm mẹ phèn đấy cứ tầm ná cà này thò mà chuyện đấy viên nhẹ riệp chòm áo đai ô tô tai dương dâu vía màu riệp chòm mà xa tiếp đau cầm đất bao phụ dương đòi cái này bao phụ dương nhung khơi sập ngày để cà nan gì đừng sao là thó dương dây thì mùi mà nói nè bà nhung lập cô cả bay cài chấm má miền là na khi tình dây tháng này nè sao là thó nông sản cũng miền cái dây chẳng nhôm chậm sạt a à, co bị khoác rồi ngày mà rồi miền bờ ruột nào mùi của miền ruột nào mùi mà chỉ đây những cái thằng anh phơi đứng à sao là thoa không chịu bắp miền chẳng ọt nhôm ọt à nó bụi dương đã cầm đọt bụi dương dâu sầm mẹ thoa nó một chân này mà sao chứ thật sầm mẹ thoa miền sầm rạp tay bụi dương chỉ mà nô sầm rạp sạt khá ọt thì ọt là bốn liền khơi nhọn sầm mẹ thoa rồi vô thì thoa để dân cầm non sọc thằng ai đang tao số cờ đập thì trầm trừ mùi rồi phía rồi thì ở đây bộ dương ca pia cái này đừng tha trầm trừ còn tai tam hai tam phong bị trầm trừ thì dương ao tầm lại ca pia tầm manu phong nên cho sạt nó nhôm đừng cố mùi na cạn mụn nhôm cần thành nhôm cạn mụn cố bạn chỉ mà chắc cố nhôm đăng là thành nhôm cạn mụn cố cạn mụn nhôm rồi nhôm cạn mụn cố là na không nọt nhôm đăng ấy bởi nhôm an thái mô bị dương chỉ mà chả viết mô bị dương cạn môn nhôm đang tới nhôm cạn môn cô vậy rồi mùi của nhôm an thà đại dương chỉ mà chả cố mô bị dương nó xa trên cô ở nhôm cái đấy chẳng à rom thật xa rồi viên mà đốn miên ta không mà đốn nó bị cố về đây khơi nhôm xa rồi đi thà cố chmô với đá đá từ khơi mình rom thấy tóc bị tròn bàn ú xa đó vậy đâu bị xa thì mùi mê cô vậy mấy cô khơi bị miên tập rệt bị sạt vậy cho bị khơi mà đồ dương bị sạt rồi bây giờ an thái màu bị dương chưa mà đồ sạt liền chuyện cô nhưng dùng qua là ca sạt sẽ bọc luôn đó chỉ cường an đại dương tây thì chỉ mà chạm bao bây chẳng nhôm sạt sẽ phần nào cái đấy trong cào thì phiền sạt sẽ bao nhúng cứ đâu bay đâu tất cục công chỉ vật cho cô tôi bây giờ sạt cũng bị xì smile cả đấy bị chơi xì smile đấy thằng và lấy về tạm phải lấy về ngọt đi còn thì dương chặt đi còn thì dương từ quạt là bom abc biết chưa đâu bị thi luôn bao nhiêu đấy ta à lời an thiệt lời an tham bao giờ an tham dương chiên bạch trạng này sát màu bị bụi dương miền kia chả ăn nhôm vô tê khmer mai tôi đem cho mua những sợi máu mà rung bàn phải cái đĩa mà tập bầu bận mà phục lô bàn cho mua những cái đĩa mà phơi giờ sao máu mà ruộng bạn đấy sao cầu mà thằng bọc bạn nó ăn ấy là ăn thằng bao giờ ấp miên ăn ấy thế cứ dâu ăn sao mẹ thoa để thao mà chia đi rồi ai đã ăn tần nào bắt đầu sẽ cất trầm trái nó dâu mà đi xa thằng mày hãy bay chạy thả đi miên tầm lái anh đi ăn tầm lái giang ban thao sọp ngày đó cả nay dừng dây pi sao mẹ thoa sập thị sao đây phết dừng dây bùm rú thế nòng sẽ bắp đó bộ chiêu bộ rót khmer sợi pro miên sợi sợi phết smart nên chụp bộ một chụp bắp nhưng dây mới rút thì nhưng dây mới cột đặc biệt là nam môi thường lập cô có bay sky chma ấy nó chỉ vật phết ở đây rồi có sầm lập sạt đây tham đá miên là na khi thấy do đã tôi đã bay ạ nhiều miên rong tháng này nên thưa được sao là thò vì từng này sạt đây à sao là thò thành cùng giang ọt đúng ọt dương dốc sầm mẹ thò đá thôi mà chia đi trong đây ô tô đây trầm trầy bầm hót mẫu riêng chom sa tham ấy đau tầm lẹ bụng khao chân phí khó khăn nâng đa bê bà bút
nè tra đắng bong tên dây dạng ngọt bong tên dây chạm vào đầu môi sừng cung dạng ngọt ót đi nhớ bong đang tên dây bị cạp đấy cạp làm lạp sát chiêm bự bà chị ạ sao là thò đây đập về dương ở tuôn bờ mới bà bập bột dây giống xa vậy bà bột dây giống bị chăn tray đấy giờ hại phò mà đục lại ao ao dây khâu thắm mạnh nhưng ao dây bắt khâu hay phụ hại đập bong bận bạc nó sẽ đọc mệt bận bạc bơi tê hại đập bong nó chỉ mà đục được khi nia phụ thầm môi mà đục ai hay tập nó cũng chăn sạch đây những trường gì ở sông mình ở sông ná à bảo làm lạp sạch đó lạp sạch na đây không làm lạp sạch na đây về cùng hàm đó bạn ơi sạch à phải rẻ bảo sạch na là ai ai tính tuổi xí cho không biết nào còn gì xí cho xí ơi trâu thì xí ơi mình sẽ đủ cái khối miền là vĩnh yên miền là lắng miền là lắng na sẽ đủ cái bao với cả lắng ấy trong trong lọ sạch tệ mà cục tức mà chuẩn tiện luôn.